Horas ma di angka damang dohot dainang, tarlumobi di hita pomparan ni ompunta Toga Pandiangan anak patoluhon ni ompunta Si Raja Lontung. Dison au nuaeng na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na tubaen. Jala dison adong komen ni amanta Yanto Samosir. Dokkon damang ma jo, dia do komenna i. Molo songon au mananggapi, ndang porlu be bapatua sai disilungkiti hamu angka na masa lalu i ompungta i, gabe mambaen bada do. Molo na huboto si Raja Sonang marga Samosir do. Gabe. Gabe ma, di angka damang dohot dainang, songon mananggapi manang mangalusi komen ni amanta si Yanto Samosir. Didok ibana dison, ndang porlu be sulingkitan angka sejarah-sejarah manang tarombo ni ompunta na parjolo i, gabe mambaen bada, inna. Gabe ma tutu. Au dison ndang na masulingkiti. Ndang palias. Paboahon na toho i. Paboahon na sintong i. I do. Jala muse, ise do na laho patuduhon sasada-sada halak manang sada na tua-tua manang sada marga patuduhon sejarahna tu pudian ni ari manang tu joloan ni ari? Antong, na patuduhon on pomparanna manang keturunanna. Au songon ari sian pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, ala huboto barita na uli i, huboto poda na toho i marhitehon poda ni ompungta na sangap i manang na bersangkutan i. I do umbaen na olo au jala barani paboahon on, patorangkon di angka damang dohot dainang di sude jolma, apalagi pomparan di angka na olo. I do da. Ndang adong sipaksa i so. Ise na olo dihuti, ndang olo sudah. Wajib do tong au. Ala au salah satu sian pomparan ni ompungki, wajib do antong patorangkon na toho i. I do umbaen na hupaboa. Jala gabe patubu bada. Boasa dohononmu amang na tua-tua patubu bada? Daong. Adong do poda ni ompungki manang poda ni ompungta i? Adong. Tarlumobi nang poda ni ompungku si Raja Sonang marga Pandiangan. Adong. Dohot ompungku Raja Parhutala Pandiangan na sangap i. Adong. Dia ma podana? Nion ma amang da. Ndang baenon amang ate-ate mamboan simanjojak. Antong boha do amang asa pade? Ingkon simanjojak do mamboan ate-ate. I do poda ni ompungta di hita angka pomparanna na olo. Au unang antong gabe bada, daong. Molo songon na alo do tu roham, unang. Alai molo ijalo roham, ulahon. Jala dia na so dapot roham sian A sahat tu Z, molo partording ni ompunta na dua on, boi hualusi. I do sidohononku. Jadi ndang oloan gabe tu bada, amang da. Jadi alani na pomparan do au, berarti wajib au patuduhon ompungki paboahon sitohona. I do umbaen na hubaen na songon i. Horas ma di damang. Jala dia muse sungkun-sungkunna, dokkon damang. Molo Raja Sonang, molo Raja Sonang gelarna do i. Songon tudos-tudos tu Rhoma Irama sebagai nama asli, alai gelarna si Raja Dangdut. Ia si Toga Samosir maranakkon opat, i ma si Gultom, si Dari, Pakpahan dohot si Tinjak. Ala torop godang pinompar ni marga na opat on, jala otik pinompar ni Raja Humirtap mamboan marga Pandiangan, unang be antong gabe dipaksahon hamu gabe marga Pandiangan sude. Dalam kurung na huboto molo Pandiangan asli anak patoluhon ni si Raja Lontung. Gabe. Gabe ma di damang dohot dainang, jala adong muse di komenna i mandokkon, molo si Raja Sonang i gelar. Jala molo marga ni ompungta si Raja Sonang on, Samosir inna. Gabe ma di damang dohot angka dainang mangalusi komen on manang hata na ro on. Marpanungkun ma jo ahu tu damang. Molo ompunta si Raja Sonang on, ise do huroha panuntun ni on? Ise do among ni on? Ise inongna? Boha? Molo na huboto, jala poda ni ompungta, ndang ninna tu ninna, daong amang da, daong. Adong do among ni on, adong do inongna, adong do pinaribotna. Asa tangkas taboto amang da. Molo ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, among ni on ise? I ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan na tading di Tano Urat di Sitolu Tali manang di bona pasogit pada hatiha i di Tano Urat ma i, di huta Lobu Pandiangan, lobu ni adat dohot lobu ni uhum. Jala na manubuhon ompunta si Raja Sonang Pandiangan on boru Simbolon. Jala nunga mulahula hupaboa di hita. Molo ompunta si Raja Sonang on, dua halak on urat manang baoa. I ma na margoar ompunta si Raja Humirtap Pandiangan manang bona Raja Humirtap Pandiangan. Tinodohonna i ma ompunta si Raja Sonang Pandiangan manang Dorma Sahat Sonang Pandiangan. Dua ma halak on na marhahamaranggi, sada bapa, sada inong. Ia pinaribot ni na dua on, tolu ma bulung manang boru. I ma namborunta na margoar si Saroding boru Pandiangan, si Nahumot boru Pandiangan, dohot si Menahenak boru Pandiangan. Jadi lima halak on amang, sada among, sada inong. Tubu ni ompunta boru, boru Simbolon. Alani na Pandiangan do amongna. Molo Pandiangan do amongna, berarti anakna pe Pandiangan ma. Ai amongna marga Pandiangan. Berarti ompunta si Raja Sonang on pe marga Pandiangan. Jala on do goar ni on, ndang gelar. Ndang adong margelar ompunta si Raja Sonang, daong. Ndang adong gelar dope disi. Na pabulat jampala ni imana, daong amang da, asa taboto. Jala muse, songon na patangkashon muse. Molo na huboto, Toga Pandiangan do anak patoluhon ni si Raja Lontung. Memang i do sitohoan. Mulai sian i ma adong marga. I ma na pitu i. Sian Sinaga, Situmorang, Pandiangan, Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. Pinaribot ni halak on sada, marhamulion tu Simamora dohot Sihombing. Mulai sian na pitu on ma adong marga. Jadi, molo ompunta anak patoluhon ni si Raja Lontung, Toga Pandiangan, berarti sude hita keturunan ni ompunta Toga Pandiangan on sahat tu toru, marga Pandiangan ma. Alana nunga mulai sian i adong marga. Asa tangkas diboto damang. Jala, hudok ma tu damang songonari. Molo sitoho ni sitohona, ai ho do Pandiangan i amang da. Ho. Jala unang didokkon ho asa torop ho. Ala so piga do hamu Pandiangan i nimmu, na so iboto ho do amang, ai ho do Pandiangan i. Jadi na mandok tu ho sandiri do pollungmi amang da. Ho do na nidokmi amang. I do, asa tangkas hita mangantusi. Ho do Pandiangan i, ahu do Pandiangan i. Jala, asa torop hamu nimmu, daong. Boasa? Alani na mabiar ahu. Tu ise? Tu ampunasa ugasan i manang na bersangkutan i. Ndang na mabiar tu ho amang. Huboto poda i, ndang hupaboa tu angka na mangolohon manang na marbinege, mardosa ahu tu ise? Mardosa ahu tu ompungki, sala ahu tu namborungki, tarlumobi tu panompa i. I do amang. Ho do amang Pandiangan i da, ahu do Pandiangan i. Jadi dokkon ho ala so torop ma hamu, ala so torop hamu nimmu, daong. Ndang na asa naeng torop ahu, daong. Paboahon, ise do ompungku si Raja Sonang i? Ise ompungku si Raja Humirtap i? Sada do among ni on, sada inong ni on da. Jadi molo ompunta si Raja Sonang i marga Pandiangan. Tubu ni on piga? Opat tubuna amang. Tubu ni ompunta si Raja Sonang on na dungkar sian sian ompunta boru, boru Tindaon. Na mangalap boru Tindaon. Na di Onan Runggu. Siangkangan ise ma i? Na margoar si Gultom, si Samosir, si Pakpahan, si Tinjak, amang da. Opat urat ni on. Molo si Harianja, pahompu ni si Samosir nama si Harianja, amang da. Asa rap hita mangantusi. Umbahen na adong sai na mandokkon saleleng on Toga Samosir inna. Iboto damang do artina, amang? Boha, taboto do inang lapatanna i? Molo pada hatiha i, dung saut ompunta si Raja Sonang Pandiangan, mararta ma ompunta on, maranak marboru, godang ugasanna. Jala tarboto do on, tarlumobi humaliang di Pulo Samosir. Sigodang arta ma ugasan, ugasan ma ompunta on. Dung diparhela raja i, Raja Tindaon imana. On ma asang-asangna i ma da, toga-togamuna ma i sian Pulo Samosir. On do dalan ni on asa adong hata na mandok Toga Samosir. Martua hamu bah, adong toga-togamu sian Pulo Samosir, na mora i. Sian Pulo Samosir do parjugukan ni ompunta on. Habotoan ma on na mora. Ah, nga mandapot hamu. Toga-togamu ma i na sian Pulo Samosir i. Ompungmuna i na mora, inna angka halak. Ndang na Toga Samosir. Toga-toga ni angka jolma na mora pomparan ni ompunta on. Na sian Pulo Samosir. Nah, jadi molo ompunta si Raja Sonang marga Pandiangan. Alana amongna marga Pandiangan, imana pe marga Pandiangan. Hahana pe ompunta si Raja Humirtap marga Pandiangan. Pinaribotna na tolu nai pe boru Pandiangan. Rup do na lima halak on, tolu boru, dua anak. Tubu sian siubeon ni ompunta boru Simbolon. Jala molo adong na hurang tangkas di harohon ni damang, denggan sungkun boi hualusi muse. Marhitehon asi ni roha ni ompunta panompa i dohot ompunta na sangap i. Horas jala gabe ma di hita ganup. Horas, horas, horas.